APHLC aron KRAA pen kacheparai alamthe anta rong asar atum alongsi arpu dolo KRAA. Densing Rongpi amethang achor lapen asomar aphan che-o kangkoksi kaprek arloso pen katrapjoi pusi Densing Rongpi apiso pen lamthe kapaklang. Ingdeng 21 Somindar Karbi Amei mahang kethek arni katalon. 28 angdeng KASA Athletic Meet 2026 kepaman pon along HSA atum nong-e kachepalongdun abangpi abangphu atum aphan karcho. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Pini Aru niphai 6 arni Karbi Rong Asar Amei atum pen KRAA pen kacheparai alamthe kepachini aphan pherangke amei phapon. Kedamtang Jangmipo niphai 29 arni pen 31 arni an Karbi Rong Asar Amei ningkan esekpi ameipi Dillai Pathu Aklam along kebi pon along Traditional Village Development Council lapen Karbi ajutang pangri pangdon pen chenglok son throksi sose prekjam ason cheparai ponlo. Halabangso arni MLA anparta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen TVDC aputhak rat ameipi along klardak pen than tekanglo. Laso aputhak prekjam alamthe pen keklemji ke avelo puvoiphit setame TVDC along chairman ke rong asarsi kelong nangji lapen TVDC aputhak prapjin pen kepachun ponji aphan setame KRAA atum pen MLA mate CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Pini labangso pherangke amei along pen Karbi ajutang pen kacheraplok jasemet pangri pangdon ahut arloso ahem mate nihu ahem kedam ahut gari along phenu arong ketar, donri kerangkha, sang kirik lapen so-arlo atum ari along alir alon kachihi lahai rim longle mate Karbi ajutang kali pu cheparai-etlo. Laso aphi jongsi patoite pen klemthu chenamle pute rimthu lethot pulote hadak rong asarsi adai che-en nangpo pusi pini KRAA tiripi amei atum pen pachini pon. Ahin pen pherangke kadokave atum aphan kardom pajirlo lapen Karbi Anglong arat kedo-an, ning kethe ning kachesam, kopi niti do-an, kok bangphu bangphu lammet lammet pi lapen kethe kere bangphu bangphi, manteng do bangphu bangphi kadokave atum ta kardom pajirlo, kardom. Lasi pini itum tiripi Karbi Rong Asar Amei pen pherangke kehang aputhak alamthe ke lahelo. Kedamtang tarik 29 lapen 30 Jangmipo achiklo Dillai Pathu Aklam along ningkan isi amei Karbi Rong Asar Amei bi ponlo. Bangso amei kebi pon jasemet RDKP, Traditional Village Development Council lapen ke Karbi arong along pangri pen pangdon pen ke angdi angri mesen pen rong chari chalom ya than si hadak son throksi sose chevai ponlo lapen hadaksi pudom sar pen chevai ponlo. Lasi TVDC aputhak alamthe ke lahelo, je ilitum apharman bangphu Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno ta cheklanglo, je Karbi Anglong matang ke Traditional Village Development Council abang ke rong asar atumsi chairman ke longponpe pu kadokave rat athengno alangli klardak pen jai. Lasi laso aputhak ilitum kadokave rong asar atum sitame laso angbong kililir kilolo alamthe abang nelitum prekjam pen kemunthi pen keklemji laso thangnat chavelo. Puvoiphit sitame chairman abangphu ke rong asar atum abangsi, rong asar atum keklemji lapen rong asar kali atum abangke laso chairman atum abangke lik pini si ingsai ponsi ingthan pon nangji pusi nelitum TVDC amei pen ke jong ponlo. Lapen ningke ke Karbi Anglong Autonomous Council tame alangtum nang jong. isi along kepass pon helo pusi nelitum arjulong ponlo. Lasi prapjin pen tame la TVDC pachunji aphan apharman abangphu kehai, Tuliram Ronghang aphan tame, ya Senate pen nelitum chuning ponlo, lapen Karbi Anglong akhei aphan mo aphi tame, mo mo tame, laso aphu kimo, lapen alangli sai klembom ahut alangli pachun ponlo pu tame alangli pu kini padona, lapen ke isi kachiningri alamthe abang helo, laso TVDC chairman kilik ahut alangli Tuliram sir mesen mesen pensi la havar 26 laso chairman abang ke mesen mesen pen dak thangnat kili hipat aveji pu ningje pensi alangliphan ta choro ponlo. Lapen ke isi abang rong rup kali cholom pangri pangdon aphuthak alamthe tame son throksi bak dolo nelitum dak chepana ponlo. Kenangsot kenangsot alamthe ke lahelo ke pangri pangdon ahut pinso atum arloso hem kedam, et kerangkha, sang kiri, laya avedet nangji, lapen ke phinu tarpon longle, lapen rong asar atum tame sar chuche lang pudam ke prapjin pen sar chu nangpo, lapen ini pu chohoklok arong asar, badak ke sar pilok asar abang ke Karbi customary law aron ateng pen ke, kasen aron ateng pen ke lake plunglen kali lapen ke labang ke rong asar pu abang hok pu pini. Jo lahai hui aphuthak alam, jasemet tet pen itum pini pherangke amei along abang ke kecheng pen jo abang ke pangtak lam dolo. Tame arong tin, arong asar along tame laso cheparai lut alo abang ke pini nelitum dak tongsekot pen mei kephaksi arong tin arong asar aphan ta kepale phaksi alo nelitum pejir lapu. Havar tin lapen rong tin, arong asar atum aphan, meiphu lapen pindang atum aphan an sitame pini nelitum alo abang paron. Lahelo pini nangtum aphan pherangke nangchokpha alamthe. Bang aso ason ari along kethitap chipu lahai abang sitame keve nangji pusi rong asar atum laso conference along sitame lamthe paklanglo. Lasi lahai ke itum Karbi aron kali ason an abang ke ilitum chehek pon nang, lahai birhu abang ke ilitum abang hek pon nang pusi ilitum cheparai pon nangji. Kadokave la pherangke ajirpo jirpi lapen ke Karbi Anglong arat do-an sitame nelitum chingvai sar pen alamthe si rat atum aphan pini aphan pachini pon. Non malom jutang jubat aklam along so-arlo atum chengpi kethip thek ponlo. Lasi lake Karbi ajutang pen kacherap ave. Chengpi kethip lake so-arlo adeng kali. Hako penta duhuidi, duhuijang atum adeng. So-arlo atum pima halaso kacheklem nangji. Lasi nelitum lahai aron anta KRAA ameipi along cheparai pon tanglo. Lasi laso kacheparai pon alamthe do-an ta arong tin arong asar atum alongsi arpu dolo. Lapen kroipo pusi ningthelo pusi Karbi Rong Asar Ameipi Tiripi atum pen choningri pon. President ahin pen penang nangtum aphan pachini nang Karbi atum aphan pachini nang. Kedamtang ningkan asek amei ingkoi ra kep, ingkoi ra kep lapen kep along keparai pon. Pini alangli pale di pala, pini neli pale di pala. Ante pini neli. Di bang la la. Non malom, pinso pimar atum cheng kethip, lapuson si theklong, nani jutang aklam along, pini lapuson theklong. Sitame, pini ilitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen choningri alam pen halo, lake so-arlo adeng kali, chengpi kethip ke so-arlo adeng kali, hako penta. Lapen so-arlo atum adeng belek do, halatum adeng si keklem nangji lapen pinso adeng abang klem pejo nangji. Chengpi kethip ke lake hako penta, duhuidi duhuijang si, so pinso atum, so penta, guru kulan do. Tapi so-arlo atum nani konane school along konane along atum klem, klem tame sitame jutang aklam along abangke labangso chengpi kethip abangke sitame itu ba alang ding abangke Karbi Rong Asar Amei pi nang nang cherai. Lapen ke labangso kecherai angdeng an sitame pini neli di Hangkota Rongkhang, Lumji Lumjong arong asar atum aphan sitame labangso ilitum ningkan asek amei pi along kecherai alam aputhak an abangke ilitum labangso kepakleng ponji aphan abangke anuttin arong asar si arpu dolo, lapen mo hejong hala lupin lori kethar pon alam aputhak sitame ingdeng kethom ahut si labangso kecherai lo der rong si lake lupin tangton longle pu ilitum kecherai tang dolo sitame non puna tar pon bomlang lasi non abangke la-an si ilitum angbong cherai pon dolo, halabangso ani saman abangke non cherai pon dolo. Jongsi komane adam asar kedam along, apang rupang along kedam ahut, hem krong along along jongsi luphi ta hondet puru abangke lake hala arong asar abang si adai si anang ko si hala abang si lo cherai pon tip lo. Lasi lapen aputhak anton kali ilitum Karbi akhei along isi khei so lapen kepathu akhei along ilitum la apor arak kedun pen penang an Karbi akhei atum akelutsan thik thik thangjang lo lasi ilitum un an abangke hor arak kepakomji aphan ta labangso amei along cherai ponlo. Lasi kenangsot adim an, kopine ong ni atum aphan kenangsot kenangsot adim an manpeng iti nang an apa along si pichot nangji ate lake ilitum hako pen ta hong damlo men manpeng ahormu pusi ilitum hong damlo ko lake manpeng along ansi pichot nangji lapen ke non abangke la-an lo ilitum Karbi akhei atum la-an si angtong karlu dunlo. Mane ton ke hor ke-er ave te adam asar kapachok un-e jolo puson angdeng ansi nang ero lasi ilitum akhei kepaphrangji kalilo, keduk kesung atum Karbi akhei atum aphan si si lasi hala hor ke-er abang sita ilitum Karbi Rong Asar Amei pen labangso apharman bangso amei along pen si cherai pon daklo, je hor ke-er ke cheman longle lapen ke mane aning hang pulote methang si pon si jun nangji pusi ilitum labangso amei pen cherai pon daklo, pen arat abangke un an abangke chethan chibum pen kepakomji aphan si labangso amei along cherai pon dak si labangso hor arak pen ajoine non ongri nelitum aphan penang an kelutsan mate theklonglo. Arong arong sitame lapuson hemeti koirui lapuson si theklonglo. Apran nambui aphan ta cuma tate apiso so aphan cuma tate api alam tu ke api alam tu ke ayo ekdom apiso so aphan ahem are lam cuma thupin aphan si andet lapuson ta klem bomlo si ilitum akhei along labangso hor arak kepajumji aphan abangke apol ilitum Karbi Rong Asar det kali pini ori kimi lapen ke song la social organization mate hemphai an sitame cherap itu labangso hor arak abang pajumji aphan abangke bor-i pon, bor-i pon an pusi pini nanglitum hengno lapen ke Karbi Solangdo hengno kami ni laso media palabangso nangtum apa kadokave kachethak pusi itum ningje ponlo je labangso Karbi Rong Asar Amei along aman abang tu kecherai an sitame kadokave sita aman ateng si pon pen labangso kekroi piji aphan si nelitum nangtum aphan chiningri dunlo lapen kadokave Solangdo aphan chiningri dunlo si lam ke lasi. Kedamtang Aru achiklo niphai 16 arni Densing Rongpi amethang achor lapen asomar aphan che-o kangkoksi hem pen barjuisi nungpu anta ahem chevangvedetlo pusi lamki klangponlo. Halapu Densing Rongpi achor apok-et pen kaningjepon ateng ke alangli chor Densing Rongpi anut kaprek arloso pensi chopat rapjui pusi akoi pupon. Lapuson ahut Rongpi sangho achor Rohila Beypi pen Solangdo arat do-an aphan kachiningri pon ke nangri pidun vek tha pusi lamthe chepaklang pon. Lasi badule theklong seta kepipon Densing Rongpi achor Rohila Beypi mobile number 8638141824 along call ra kethan petji aphansi kachiningri pedopon. Densing Rongpi ke Chokihola Police Station keparlo Borpung Arlong Guti asor pusi kachinipon. To pini neli media atum aphan sami chiningrilo. De neli hem asor penang an arni pen lo hem pen bar plot si kaprek arloso pensi alangli kedam pusi pu. Lasi non an sitame hem aphan tame thangnat abirta avedet. Lasi media atum tame nangkiri pidunji aphansi neli nanglitum aphan chiningrilo. Konat tong kedo ne kedam ne nelitum ke thangnat tame choridun thekthedetlo, thang khobor tame ave. Pen itum ke kedukpik pen ajok alanglitum aphan kiri aphan tame tangka poisa kadokave ta kadori pen apot ridun thekthedetlo. Lasi nanglitum nangcherapdun tha kethe keding atum anpar sitame media hoi atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Si Alangli men abang ke Densing Rongpi. Lahenlo. Lapuson ahut Somindar Karbi Amei ameiphu Mrinoi Teron kachari amei along Tingkreng Rongpi pensi mei alamthe jaipon. Adap apor song alama ingthurpondet aphi Taralangso Rongbong artu along World Environment Day arni pen pachetondunsi thesere athengpi aklim ke-e asai dengpon. Jaimek ateng pen puthot Taralangso along Somindar Karbi Amei thihek pen SKA mahang kethek lapen amahang kethek nangkok aphuthak chethanpon. Bangso arni keme along akehai Pranab Terang, Secretary Forest Department KAAC sitame chetongdunsi varmon kepangcho lapen kaparengverji aphuthak lamjai ningjepon. Halapu retired Professor Binard Rongphar, Dhoniram Tisso, Somindar Karbi Amei Working President Peter Phangcho, abarim Dhansiri VDC Chairman Dilip Singh Bey, SKA Assistant Secretary Tingkreng Rongpi, Nongchethangklong Karbi, actor Suresh Timung, IPP meiphu Rajesh Timung, lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Abraham Tisso, report, KAT News, Diphu. Pini ningkan 21 lo, 21st Foundation Day, Somindar Karbi Amei amahang kethek arni lo. Si pini jasemet pet pen dak nangchetongdun abang ke Lumbajong havar amei pen, pen Dima Hasao havar amei pen, pen Arunachal pen kevang alangli Killing Sangho ta do, alangli Vice President lo. Si nelitum dak ajak dingklui aphi, ajak dingklui aphi si pini puthot itum chetongthu pen. Laso adak nelitum chetong chingki chethanponbom, activities hai ta doponbom. Tame non abang ke ansose si Karbi arat along aphrang keklem kedam asonthot si nelitum paphrangpon nangpo, klempon nangpo. Si labangso klempon along itum lamthe cheparaipon do pini, laso cheparaipon soni alamthe, lasi la soni alamthe abang ke jasemet pet abang ke non kevangji, so penang aningkan mat prapjin pen nelitum chongmaipi mate conference kedopo. Laso aphi lote conference, lapen thirkluk asai hem nelitum dak Diphu rongsopi along kepadoponji aphan tame nelitum labang tame non chesikponpo. Si Somindar Karbi Amei kopi athema kopi ajoine ma pu abang ke dak Karbi Anglong ahavar Karbi det kali, nelitum kadokave nihang nirep kedo Karbi atum ansi isi a-platform lo. Labangso a-platform pensi aphrang tame nelitum keklem kedam vangbom vangbom pen thetan isi angdeng abang ke nelitum MoS 1 kepachun along ta nelitum penang an cherap chetodunlo, ladak pen nelitum labangso angdeng jutdet pen laso aphrang tame rat det khei khei angmok acharvo ahut kosonsi ilitum akhei tame che-handle dun-e, kosonsi ilitum akhei karjap dun-e ma, laso ta nelitum arjapdunlo, jate monsam dun-e, peaceful peace, lapen peace dobom along tame nelitum paphrangdunbom thekne. Laso along abangsi nelitum jasemet pet pen klem kedam aphrang doponlo. Tarik 5 June abang ke World Environment Day pulo, labang ke ilitum Somindar Karbi Amei ta pini mat, pini arnisi amahang ketheklo. Chenam chinum le laso arnisi amahang pathekji pu kali seta chetonchit jo. Si pirthe World Environment Day ketalon nangkok abang ke athepi abang ke anuttin ta chinilo. The global warming pu abang chethanbom pirthe non global warming, laso a-effect ke lake anuttin adet akethe keding abangphu abangphi atum anta labang ke kematha parsikpik nangkoklo. Kali pulo tangte labangso pu-an lirseng apirthe, labangso apirthe pu-an ilitum rengdok rengni pen kedo ta ladak ke thihekpo. Monit atum ta chethe thidap prangji. Athema ladak pollution, air pollution pen danglok la thengpi thengphrang kave pen langroi langjeng ta ilitum kili pine hai anta adhok adim abang ke temon arve botor bokan preklaplo pirthe. Lasi lahai pacheton pen pini apor keme arni keme nelitum ta lasi abangphutin jopu akehai alanglitum, government along klemdunbom secretary kehai Terang Sangho lapen nelitum Somindar Karbi Amei alanglitum, alangliphan tame choningri pen nelitum jointly mane program keklempon. Jate abangphutin tame nelitum at least thengpi rong an abang ke pini arni epon nang, labangso pini arni det kalilo, apor amen tup tup ta sitame, thengpi ke anuttin tame epon nangpo, epo amen pen, epei amen pen ba komane kachinghon abangphu abangphi jongsi dak so pirthe pen damjuilo, alangtum amen pen panong pen tame epon me. Non along ke itum pirthe adang tame la pine langroi langjeng pen chenglok, lahai thengpi thengphrang gute itum chelang nangji, laso preserve nangji, lapen laso apot la itum jitu kisuman atum ahak la thengpi thengphrang lahai kipi kepan, lapen lahai mane chonghu lahai ta bang lahai apot pen penang an itum habit haram ba nampi tame, namdur tame, penang an ke kanahok dolo, lasi lahai thengpi thengphrang ke itum aphan ke ichithi ateng lo, ichithi abong lo la, mane thengpi arong ke, thengpi arvo ke. Lasi laso apot abangke itum abangke emethang si cheprotect dun nangpo, emethang cherai dun nangpo. Kali pulote mo arnisi ke ladak la ini ta global warming pu alam ke nangtum ta arjulonglo. Lasi laso global warming impact nangleroklo pulote lathu ke mo aphi chethe vang ta vang sengji ba mane chethe vang athai badi lason ta domeme lason na, mane laso adeng ta vangdet ta hai. Lasi itum lahai thengpi thengphrang aphan ke itum lana nangpo, ora nangpo, pathe pading nangpo, laso pen lote itum ta tomon keme, tomon keme itum enlongpo, chethe aphan ta kenangsot ke lake la tomon henlo, lasi tomon ke thengpi arong atum pensi lahai vangpo, lasi laso apotsi itum la thengpi arong abangke itum preserve nangji, ba itum lahai lana ora pame nangji, lapen itum labang aphan papilongledet nangji, anso sesi itum abangke un-an ethu nanglang. Lo, lote. Pini niphai throk arni kangsam porphai pho ra chitim apor malom Hanjanglangso Sport Associations pathu aklam along Hanjanglangso Sport Associations ariso ejang atum aphan kedamtang niphai 29, 30 lapen 31 KASA kepathu aklam along All Karbi Anglong Athletic Meet kepaman pon along ongdung amedal chepalongdun. Lasonsi gold medal 22, silver medal 20 lapen bronze medal 15 kadokave 57 anong-e an chepalongdunlo. Pini karcho amei kepaman pon along kechari pon Jivan Chandra Pathak lapen mei kepha lamthe klardak pen kejai pon Amit Puran Terang, labangso amei along KASA Athletic Secretary Rajen Rongpi, Langtuk Timung, Hemari Tokbi, Bisnu Lekthe pen chenglok kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. HSA ameiphu ta Hanjanglangso Sport Association aphan nongme nangkevanpi thek apot kachoro pajirpon. Kevangjilang arni kopisi akenangsot doma alangli ahin pen cherap chetodunbomji pusi ning pathedunthu. Kepathu kethek penta voreng anghoi chepalongdun un kedamtang HSA kepathu aklam along kapractice atum police, CRPF lapen army along ta voreng anghoi chepalongdun atum ta do-olo puta than pachinipon. Kevangjilang arni ansose practice chepaduk lote state, national lapen international game along ta pathudun longpo puta than pachiniponthu. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. Aphrang phrang pen ko-an ne senior atum nangkabor-ipi pen ha aphrang pen sitame Hanjanglangso ke kepathu pu chethangpik. Pi apot ma pulote senior atum kabor-i ponlo. Lasi halaso kabor-i pen ajok pini an tame labangso angthek ke pini an longponbomlo. Lapen labangso Hanjanglangso Sport Association ilitum a-president sir pen danglok lapen kedamtang atum kemtang ba kechotang atum pen nangdanglok pini angbong labangso Hanjanglangso Stadium aphan nangkabor-ipi pen ajok, labangso field nangkepi pen ajok ilitum pini la-an opportunities keme a-field kelong, lake alanglitum aphan choropik nangji. Pini nanglitum athletic nanglitum pini an medalist kevan long. Pi apot ma pulote labangso field kedo pen ajoklo. Lapen ilitum along Hanjanglangso along Khelo India Center nangkepi long. Pi apotsi nangpi longpo pute ilitum aphan aban atum akeja pon, mesen pen akeja angthek kelongsi pini arni la Khelo India Center ta man longlo. Lasi musomar atum nangtum a-generation atum mesen nangji pulote lasi ke-practice abang mesen nangji pen kecho kejun ahormu nangtum chere pame tu. monit keme do, monit keheno ta do apotsi aphrangsi la monit keheno pen chirenon, monit keme pen le bor-inon. Lapen nangtum kapurhi, ori aphrangsi ke kapurhilo, labangso kapurhi detlo te nangtum akai along ke kapathu. Laso kapathu along pensi nanglitum physical fitness kedo pensi mo arnisi ason ason asakuri ta lasonsi longdunji. Lapen non alom ke keso ke-un-e ta dopik apotsi labangso keso ke-un-e pen ta jokponbompo. Here meme keso non dopik, lasi lahai keso kepajok-ik lote nangtum ka-practice henlo, kepathu henlo. Lasi non nangli, nanglitum la district game along medalist kedo atum an, nanglitum aphan penap alom result longpo. Neli mulungve la district team aphan select kuri lapo, labangso select ateng bang thomkep eji. Labang thomkep ke nanglitum state game along represent dun longpo. আৰু সুবিধাবিলাকো আছে, বহুত চান্স আছে। ইয়াত আমাৰ বহুত সুবিধা আছে। তো এথলেটিক্সটো মনত ৰাখিব লাগিব। All Assam Athletics Meet আমি ইয়াত বহাইছিলোঁ, বুজি পাওঁ। এই আমাৰ x CM sir Rajen Rongpi, তেখেতো আমাৰ হাংগাৰেশ্বৰ স্পৰ্টছৰ ছেক্ৰেটাৰী নে প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে। সকলোৱে মিলি ইয়াতে All Assam Athletics Meet, ধেমালি নহয়, মানে একোৱেই নাই ইয়াত। কিন্তু কেম্প পাতি পাতি আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। আমাৰ ট্ৰান্সপৰ্ট মিনিষ্টাৰ প্ৰদীপ হাজৰিকা আমি ইয়াতে আহিছিলে। খুব ধুনীয়া, অল আছামত মানে আৰু তৈবুল নিশা তেওঁলোকো আহিছে, ইয়াত এনকাৰেজমেণ্ট পাইছে, ধুনীয়া এটা মানে এটমছফিয়াৰ এটা গঢ় লৈ উঠিছে। আজিও সেই আমাৰ হাজলংটো হওক বা কাৰ্বি আংলঙত এথলেটিক্সৰ আজিও স্ক'পটো দেখা যায়। গতিকে তোমালোকে কষ্ট কৰিব লাগিব, চেষ্টা কৰিব লাগিব। আৰু বাকী টেকনিকেল কথাবিলাক আমাৰ কাছাৰ এথলেটিক্স ছেক্ৰেটাৰী কথাবিলাক ক'লে আৰু প্ৰগ্ৰামবিলাক ক'লে, আমি চি কেটেগৰীত আছোঁ, এতিয়া বি কমচে কম আহিব লাগিব ফাৰ্ষ্ট। গতিকে চেষ্টা কৰিব লাগিব, হাৰ্ড ৱৰ্ক কৰিব লাগিব। আৰু 30 জন এইবাৰ চিলেক্ট হ'ব, 30 জনৰ পৰা মেক্সিমাম যাতে আমি ইয়াত পঠাব পাৰোঁ, সেইটো আমি চেষ্টা কৰিম। আমাৰ যিহেতু এথলেটিক্স ছেক্ৰেটাৰী আমাৰ ইয়াৰে, সেই গতিকে তেখেত নিজে ইনিচিয়েটিভ ল'ব। Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.